Lemtubhatubane lapha kusetindlini tekusakata letiyawuhlela njalo tisakata ngesiswati embabane edolobheni eCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales embabane eSwazini kaNgwane. Imbala sigcoko. Njani sibalwa? Hayi no ngikhona sibali ngeva wena sibali. Hayi sibali. Solo siyibambile. Ah akube njalo sibali. Solo siyibambile sibali. Kude lokunye lesingahle sikwente. Yeah. Sineke futhi sabutheka safundziswa ukuthi nawuyibambile la uyibambe ngakhona wente isiqiniseko sokuthi kude lokuvutako ngoba kuyawuthiwa yavuta ngakuwe. Liqiniso ngilelo gcoko siyancinca mina ngasho nakuwe ngathi lokhu mine lengiko. Angisafuni ukuthi kube khona tintfo letinye letisatishumayelwana letawuntshintsha mina. Wena Ya mina sengivele nje. Yeah. Yeah. So ufuna kuhamba nje. Sengifuna kuhamba nginje, ngifuna ke kube ngiyatendela ingcondo yami ithi ngifuna kubona lokho ukuthi nangihamba nje yini leyawenda ukuthi uNkulunkulu angeta ngemukele ngoba lokuba nje ngidalwe nguye. Ngoba wena sibali uyibambe kahle lapho. Ngoba abantu ubakhanza nje lasebazuba nabafako bangasafuni. Kunjalo. Bentiwa ngilokho ukuthi bebasafuna kuntshintsha kulole bangiko kona bangene kulokunye. Kulokunye ya. Sebayesaba ke ukuthi inkosi yami ngihamba nje angikabi nasilungu. Angikabi nasintu. Yeah. Manje kuze uthi angisike kunalokushumayela ukuthi nangabe ufuna ukuhamba kuze uthi ukhona ukubukana naNkulunkulu neticu takhe. Yesigcoko. Kufuna kube silumbi. Sigcoko. LiBhayibheli lithi nakushisa akushise nakubanza akubanzi lokusivuvu akusiti lutho. Yeah. Yeah. Ngiko ke mina ngingafuni. Kuba sivuvu nje. Amakholelo awayabanda ayashisa abantu. Hayi. Asivuvu. Into lenjalo ayisebenzi. Kusebenza lokushisako nalokubanzako hayi sivuvu. Yeah. Angifuni nje, angifuni mina ukuthi so manje sihambe sibanza. Ngifuna kuhamba nje ngiliswati. Ya ngathi nje impela kube ngiyadendela ngalanga ngiyahamba bengiyabuyisa tonke tinto letibuve bami tibe la embi kwami ngisuke ngife. Yeah. Yeah. Noma nje sibali nangabe ubona usilamavuvuka abamanengi uvele nje ubatshele ukuthi abasalo bakufasa lensimbi nasewuva ukuthi umphefumulo soyakhuluma ubese sowugaca lensimbi lansanyeni. Yeah, yeah, vele kodwa ke yona vele ngiyahamba nayo. Yeah. Ngoba yami. Insimbi nase ulukhulu ufuna bese seyiba sensanyeni. Yeah. Insimbi iluphawu lwami lwebungimi. Wena yona. Yeah. Yeah. Ngiboni ke ukuthi ngabe ngifuna ini. Angithandi vele. Khalamtubhatubane lapho kuseCoronation Park eceleni kwase-Prince of Wales Mbabane eSwaziland. Ngoba nami nangabe ngingasatholi kahle nase ngigwilikisa ngibona ngalo bese sengidonsa lensimbi ngehuka. Bayabona ke labangadiwe ukuthi no. Usebulu sekumadini. Akasasifa. Yeah. Ngiko phela insimbi sibali umthetho wayo uthi na sewuvele wavuma ukuthi wena utawugaba insimbi nemfati wakho ekhaya ufanele kuyigaba insimbi. Yeah. Ngani nentombi yakho nje nasikugani. Ya kodwa ke uyabona le ntombazana lethu khanze kusintombazana ikuganile nje nayo hayina akufanele lokho ukuthi ibothatha lensimbi. Akufanele. Ngoba kukhona intombazana lethi ubathi lo muntu kepha ungigane njani. Yeah. Yeah, lo uphakwenda nje akakhulu umbono balakuqala. Ya akakhululeki uma kunjani vele nje uyivele phinze man bese uyabona zalo hlele balele. Ngawudlala ngalensimbi. Ngavele ngawudlala ngayo ngoba khanze ukuthi mhlawumbe kukhona nabo masaka. Bagcwele ibhasi futhi. Funza inkinga sitho. Yeah. Hayi. Yayekabi mina njengomuntu. Ngani nami ngiyayinyanya lento. Sanze nje kuhlanganyela nawo. Khalamtubhatubane lapha kuseCoronation Park. Wathi ukuthi uphakamisela abantu la ebhasini. Kwente njani? Hayi. Naloku sinje uhamba nentombi yakho seyiphakamisa tandla. Ah, ihamba iyacalata. Nakwengca imoto iphakamisa sandla. Hayi. Don't like that. Ah, no. No, ngajinda lapho. Ya, kungcono vele ihambe man. Ya, uma uhlalele man. Hlale nje. Khanzu nje. Awubo, ngiyahamba nje. Ya. Eh, sase sakhuluma sibale. Sibalo wakhuluma ngazo sivelela sobona nje. So vele yathambela la sasa. Sibale ngiyathatha into ehluphako. Yeah. Emhlabeni. Yeah. Lena sibali ibuya mankayane lena sibali wami. Lona khalange kwekuthi lapha lebekulele ngacoshwa ekhakhami ngabuyela kithi vele nje kangichaze mbhokane kwaba ngenxa yokungadiphathi kahle kwami. Nyalo ke sengitholane nalomunye umuntu le ngakithi ngasekhaya. Manje songitholise umntwana. Uthi ke ufuna lo mntwana kumhlenga lekhaya kithi bathi akahambe lo muntu ayele lapha ngangenze khona. Kuliqiniso yini lokho? Kuliqiniso wena kunene ngoba wena kawusasuye wakini. Sewuwalela wacoshwa khona ekhakhakho. Ngakho ke nangabe kukhona umuntu lese athi yena wena sowunemntwana wakhe uyamfuna lowo mntwana ngoba wena ungumfati webantu noma ngabe wacoshwa lokutalako solo kwalela wacoshwa khona. Tshela lo muntu ke ukuthi akahambe njengoba basho laba bakini ukuthi indzaba yakho abayingene wena tonke tinto takho setentiwa lekhakhakho lapho bakucosha khona. Tshela le ndoda leyakuthatha lo mntwana kusayihambiyele ekhakhakho uyokhuluma nabo. Ya. Bambonise lokho ukuthi ngoba nawe ibuka lento vele impicabadzala ngaloko siphela vele lo mntwana akasiye wakhe lo mfo. Cha, nawungumfati webantu awumtala umntwana walomnye umuntu. Dala abantwana balendvodza noma ngabe yashonaphi le ndvodza nayalobola kuphela kwahlatshwa tingege choko siyancinca abantwana bayo. Ya. Kusho ukuthi ngalesi Swati esibali umfati nakathethwe unini lapho kungathiwa vele akasiye umfati wakagama khona? Kunetinto gcoko siyancinca letentiwako letisho ukuthi lo sewuyawuze noma angentani abe ngumfati wakagama noma nini noma sengifile. Letinto ke sigcoko letenta lokho ngunalu lugege. Lugege lolu yinto lenkulu kakhulu nakukhulunywa indzaba yemfati ikhulunywa abantu labatiko bayaye babuthe ukuthi lwahlashwa yini ulugege. Bayati ke kusukuhlatshwa kwelugege kushone ene la elugegeni yini lenye into lesetshenziswako leqinisa bufati bemuntu. Ahlanganiswa nendoda yakhe. Phandle kwelugege awu kude. Kude gcoko siyancinca ngoba ungabe ngawuhlanganiswe ngani? Ngoba uhlanganiswa ngelugege. Ngiyo ngelugege. Ngoba vele kusho singalesi Swati labo separation nalaba bo divorce akusiyo into le Yinto lengekho gcoko siyancinca angani kuhlangana kwakho nalomuntu lo uthi wena uyamthatha umenta umfati nihlanganiswa ingati. Kuba khona lokulahlekelwa ngumphefumulo wakho ngekuthandzana kwena. Ngakho ke kude indlela yokwehlukanisa. Kana mntu lapha ngoba vele na uNkulunkulu usho njalo ukuthi wahlanganiswa nguye ikakhulu kade kuyahlukaniswa. Ya, angithi ingati le idalwa nguNkulunkulu. Yabona. Kodwa umuntu lokwathi kwenta ingati. Manje ke thina nje njengoba sikule kuleli lokwayana kuleli sonto lethu kusho ukuthi vele tawusebenza ingati. Ya, lokuhlanganisa. Kuhlanganisa abantu. Kodwa umuntu lotawuhlanganiswa lesontweni lethu ngaphandle kwengati. Futhi kude umuntu loyawuthi ahlanganiswe kulelo sonto lela bese sesimuva ngansense ukuthi suyadivorce. Loyo muntu loyakwenda njalo siyathi thina ukuthi siyawube sikhulume ini naNkulunkulu uyakufa. Ya. Isibali. Ngesabisa. Ngiyakutshela. Khala mntu batubane. Tumbane lapho kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, kuseBhabane, kuseSwazini kaNgwane. Lena ibhalwe kuse NHTC, angisinje lambabane vele. Kodwa ke lo muntu manje ngihlungisuswa lo usukhuluma ngemasimi. Uthani njani masini ngakhe? Ngojula edolobheni, ngoba edolobheni bengisikude emasimi. Kuyendeka ube le drobheni ugcoke siyancinca, kodwa lela waphuma khona kini abe akhona emasimi akenu. Yeah, ungathi ke le nkinga wasina uyibhala uyireferele lekini khona kutovakala kahle. Lapha nebekunene kwasuka umuntu le lapha ekhaya kithi wajuba insimi yakithi ekhathi. Ngagijima ke nami ngaye emphakathini. Nangifika ekhaya emphakathini, nakabitwa lo muntu akafuni kuda. Bengibuta ukuthi emva kwaloko kufuneka bese umuntu sowenta njani nangabe lo muntu akafuni ukudala ndlunkulu na? Indlunkulu ifanele kusebenzisa emandla ayo lasemthethweni. Loyo muntu loyo lowetselela indlunkulu abekwe licala ngekwetselela indlunkulu, ngoba kude umthetho lothi bantu bafanele kwetselela tindlunkulu. Fanele. Ya, sebente ngalokusemthethweni. Nangabe vele kutawuchubeka, vele ugcine uhambile kuya kumncoma kutsi asale suka lapho. Ya, ngoba nangabe kusho ukuthi enta nje nakufuna ngabe seseyifakwa kandaba zabantu lenzabo, kwentiwa njani vele sibani? Gcoko siyancinca. Bambhalela lisamane. Gcoko siyancinca, umuntu lowetselela indlunkulu umthetho ufanele welive kumthathela tinyatselo loyo muntu, ngoba tindlunkulu ngitona tintfo letibuke inhlala kahle yebantu. Umuntu ke loyetselela indlunkulu ufanele kuthathelwa tinyatselo. Nangabe kusho ukuthi kunjani, leso sikhulu sesiya enkosini sesiyawuncoma. Ya, lapho ke vele kusuke sekugcinene. Lapho ke kusho sowulengele wena loyo muntu loyo. Itolo ke umuntu lwabetselela kanje abevama lokudliwa timfingo. Kunjalo. Ya, uba simhloma nje sisi akewele imfula izibenje. Ya, lokho. Lapho angawewele lo. Kuye bekuvama kwenteka ngalesikhathi kusabonakala ukuthi ikakhulu nangabe ubuya le kaMpondovumane. Ya, befike bakugegetsa, hawu, lapho vele uyafa ke, kude kwakho. La usuka wena lo wesi. Ya, lona kude kwakho vele kufakala ukuthi angithi ngalesikhathi bakugegetsile vele awuphili. Ya, uyafa. Buka, ya, awuvele awuphili. Buka lomunye umlomdzala wangitshela ngalomunye lowathathwa timfingo. Uthi lapho tathamba naye khona kwavuleka umhuhumba namhla solapha. Ya, angithi tata emhulisi. Uyathiwa nje usikazi njengoba lo tshani abusamili, kusho usikazi tathi mdonsa kanjani? Angithi natidonsa umuntu uthambe kusima. Natsima ke lala tsime khona kuphuma letimphandze talotshani. Manje na ke tshani bungeke bumile ngaphandle kwetimphandze. So ho lapha tahumba abuyumila tshani kule. Kunjalo, kwahamba timfingo kuhamba nemuntu. Ey, ngafa ngalokhu ngathi khanzi manje. Kanti bengathi lo msebenzi. Kanti tikhona gcoko siyancinca timfingo. Mane atibonwa abantwana. Ya. Kufuneka uthi made ngathi ubamdzala. Ya, kufuna ube ungathi uyashakala. Khala mntu bathu bone lapha kuse Coronation Park ecela kwase Prince of Wales eBabane eSwatini. Ey, ayikhona. Kunjalo sicoko. Ngoba letinto leto lasibali nje zoba sikhuluma letifana naleti bekufanele ukuthi la emabhukwini alomlando waletive walesive walelive tibe khona, ngoba letinye tintfo uyawukhandza ukuthi hamba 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 abonakali sebayafika letitukulwane abatsatiboni. Lokungatiboni akusho ukuthi kude. Kunjalo. Mana tibonwa ngabo. Kunjalo. Ya. Kunjalo. Ngoba tinendlela yakhona yokuhloniphela kuze ukubone. Hayi ukuthi ngamona ubona nfingo nje. Hayi man. Khala mntu bathu bane lapha kuse Coronation Park icela kwase Prince of Wales eBabane eSwazini kaNgwane. Hey, kumatima mane Afrika Kunjalo, man. Sigcobo. Lena sibali ibuya elwayanini. Ibuya Malikens. Uhlelo kanu. Ay. Awayenza bethu ifiko lena bethu. Funzani ke Sigcobo. Imfingo ngabotsandza kupho kukhuluma ngathi. Ya, atilungi. Sito nje tilwane letilungile. Akufuneka futhi tingene ekhaya. Ngoba tona tidla noma ngangibani kuphela nase anikiwe kusaka atimuhle. Athi manje tisukele. Cha. Uniko tiyanikwa kuthiwe lo sesivele simnika timfingo. Ya, titawuhamba naye. Kude kwakhe. Lena sibali ibuya Malikens la. Lapha ngibuta ukuthi lapha kunemuntu lapha nebekunene lekubonakala ukuthi vele akanalo luthando ngalelive, ngoba njalo lapha khona ukhuluma kabi ngalelive. Ngibuta ukuthi ngesiswati vele umuntu lonjena yembhokane uyayefuna bese sewentiwa njani? Nokukhuluma nendlunkulu yakhe kube ngiyo lembitako imiyale kutsi nangabe kusho ukuthi useveni la awukhulumi kabi ngelive lophila kulo, nguwe lofanele kulivikela lelo live ngoba lakini uphila khona wena. Uyathi baningi labantu laba nje. Ngabayekelwa ngiletikhulu tabo Sigcobo sengini. Ngoba labantu labenda nje la emapasini abo kunetikhulu tabo. Letikhulu ke kungumsebenzi wato kuyala abantu bato lokutholakala ukuthi sebangenwa sihlava sekukhuluma kabi ngelive lakubo labaphila kulo noma labakhule kulo baze bathole kona lokho lesebakukhuluma nje bebaseveni. Funeki ke lokho. Yathi lento ake ngathi mani ngoba lento moya ingumoya. Moya. Moya kaSathane. Lo moya lo njena esibani ngoba kuthiwa njalo nje emva kweminyaka leside uyabuya lo moya. Wako wahusha yini lo njena nje ngwana ngolesi umoya mdzala Sigcoko siyancinca uhusha, kepha ke kukhona abantu lebe bakhona bahlalele kubuka umoya ukuthi uhusha ubhekaphi. Nangabe kuyabonakala ukuthi uhusha utanga lapha nje, nakungase kushe umlilo kungasha imithi bese kuyababelwa. Bese uyababela. Bese kuyababela. Labangeva beva labeva kwabatakuva. Funzani ke? Asina sikhuluma Swati. Kunjalo. Sikhuluma ngalama examples. Qiniso ngilelo. Khalamtubatuba lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales Mbabane Swaziland. Laba bebababela babe sebadliwa yini? Bakhona. Babemuka lamabhula. Bakhona Gcoko siyancinca. Bantu lesebakhona nyalo sebayesaba, angathi ukuthi bangenwe luvalo loluqhamukaphi, kepha ke bangenwe luvalo lwaSathane. Bayakwati bantu kwenta tintfo kodwa sebayesaba nje. Umuntu base uyambuta ukuthi wesabani wentani angethe evakala. Labantu labakhona sebanjalo. Afuna ukuthandazela. Afuna ukuthandazela. Bantu ke la sikhuluma ngokuthandaza bacabangana ngemasinagoge. Yawo, Gcoko siyancinca bantu abathu uyabona akufanele ukuthi kuze kushe umuti kanzi uyati lokuthi lomlilo ungawuvimba njani. Kunjalo. Bengimele bakafaye. Bonakala ukuthi wenta njani. Nabakubuta ukuthi wentelani lokwenta nje nongibona ukuthi sekutawushana umuti bakafaya bangefiki bese ulayida lomunye suyahlangana. Tawucisha. Shayana tulo. Nako. Sina sikhule sikhanze kunjalo. Ulayide ngale bese uyalayida lapha ushaya ulo wanyana. Kunjalo. Bekuyindlela yokuvikela umlilo kusungashisa umuntu. Ngeswati. Kunjalo. Lapha kuse Coronation Park eceleni kwase Prince of Wales kusembabane eSwazini kaNgwane. Ayi kodwa mansukani madoda. Lena sibali benhlangano nje. Yembhokane lapha nebekunene ngijanje sangijale lidzala lapha ngedzelelwa umfati wami ngendlela lesimanga bekunene. Ngicoshe. Ake sengiyibone into lenjengale. Ngicoshe. Inkinga yami ngilokhu sisengidela lamandla. Bengisike ngicela lapho kinagcosi yanxa ukuthi ngiyeva ukuthi bakhona labahle banqonqotha lapho bafuna ilowaya nemadvodza uthi. Mane ngimthathe mane ngitokususa nangumuntu, ngoba noma ngabe ngikhulumani usuka nami. Ye, yenta nje wena, cosha lowo muntu, bese sewubhalela thina ngala. Uyasho ukuthi ufuna umfati, utamthola, asangekho lo Sathane. Ya, coshe. Qala uqinise ngalapho. Kunjalo, ayikhona uma ngoba angiboni mina isigcoko siyancinca ukuthi empeleni usuke indoda lecabanga njani nangabe utawuhlushwa ngumuntu lwesuka kubo wathi uta kuwe lakini, sewehlulwa yini kumtshela abuyelele la wamthatha khona? Ya man, susa lo muntu man. Akusebenzi lento, susa lo muntu. Sitawu sibali ngala, sitawubona sine la, sitawu organize. Ya, sitawubona thina ngalapho nangabe kusho ukuthi sitawuva ukuthi somsusile lo muntu, ukuthi lo munye lo ngeke ukuhlupha utamthola njani. Ngoba thina sihlele esangweni. Futhi thina sifuni ukuthi kube khona abantu labahlushwa abafati. Asikuthandi lokho. Ungani thina nasibalise nyanya, ngisho nje umuntu ahlupha yena lo mfati. Kunjalo, asivani nje vele nebantu labahluphanako. Umthetho wethu. Kanti-ke nathi akusisi isigcoko siyancinca ngilohlelo lwamtumbatumba. Ya, aluhambelani. Ugomo. Unemgomo. Uyathi lento sengayibona sibali, indvodza nayihlushwa ngumfati ibese iba siyedi. Indoda yahlushwa kakhulu ngumfati iyafa, sigcoko siyancinca, hayi. Ya, iyafa. Nayihamba ubathe nasuse ulahlekelwe tinkomo. Nayihamba ibhekele ungathi tangala. Yahlupheka. Iyahlupheka, ihlushwa umfati. Ya. Ngoba kukhona kuhlupheka kwendoda, ihlupheke nje, kodwa nayihlushwa ngumfati, ah ah ah. Uyabona kuhlupheka kwendvodza sibali, layihlupheka nje inethi inhlupheko de kwakuthi yeswele. Kunjalo. Iqinile, inesithundi, iyashakutela kodwa ihluphekile. Kunjalo, ayifanani nendoda lehlushwa umfati. Ngoba indoda lehlushwa umfati iyabonakala. Bese sekuba siyeti mani, nkosi yami, kangangoba nanikhuluma ningemadoda, ungadzimate nakathi ufuna ukukhuluma bese nisibinza wena. Futhi ivama nekungeva. Mkhulu. Ivama ukuthi, he? Ya, ipheka ukuthi he, uba le ndoda inani, futhi athi Xosha lo muntu man. Ya, mcoshe. Ngabe sesoyabhala ke, sobhalela. Kunjalo. Baleke mtumbatumbane. Sina sibali sinelikhambi la kumtumbatumbane. Awubona ukuthi sini ngoba sithanza. Sifuni sina. Ngoba naloku uthi sowude emandla sine besitam mfaka ehlahla. Unza inkinga gcoko siyancinca, sine siyadi lokho ukuthi kwentiwa njani. Akugcina. Singasaphutheka thina, sagana inkosi, asisena nzaba thina. Kude nje vele lesikuthingakho. No. Thina sesiyabuka. Sibantu batobe solo bacabanga ukuthi sinesinenzaba. Hayi. Kepha mina ngiphicwa ngoba uyanza nalo moya wokuthi thina si difficult, kanti lento bengisesasichazile kulabantu ukuthi akusiko kuba difficult lokho. No, lokhu difficult sibali kukhuluma abantu labangadi ukuthi liqiniso yini. Yeah, sibali. Lena sibali nayo ibuya emankayane. Lona ukhala ngokuthi wona umntwana lapha ngona umntwana emuntu lapha nebekunene ngahlawula ke, kwakhanzakala ukuthi lo ngatala emaphahla umfana nentombazana kulo. Manje nyalo nase ngisingihlenga labantwana sekuthiwa angibahlenge ngamunye ngamunye, kanti ngesiswati umuntu naka Bantwana labanjalo babitwa ngekuthi ngumntwana munye. Funza le ngesigcoko. Ngathi nambe ngathi kanjalo. Kunjalo vele. Lona sesimchazele. Kusho ukuthi lapha sekwentiwani, kuyadliwa. Umuntu sigcoko siyancinca nakatele bantwana baba ngemaphahla kutsiwa utele kanye, akushiwo ukuthi utele kabili. Lena sibale ibuya phi le? Ibuya elubulini. Bosachaza sibali lo. Sibali bengicabanga sengichazile nje, sekuvakele ukuthi emaphahla ngumntwana munye. Na umuntu atele emaphahla kuyaye kuthiwe watala wena kune umntwana. Umntwana. Ya, akubalwa lokho watala abantwana. Tele umntwana. Tele kanye. Ya, kusawutele kanye kanti labantwana babili. Futhi ke bengeke ngive abantu abadzala bebawahloniphe baphahla, bebaye basinabakhuluma, bebayibeka kanjani nje lento, bebathi wo lona ungulo, ukhanza lokwakuthi abafuni lokuthi lona uyedwana, lona uyedwana, bathi womunye lona lo. Vele munye. Ya. Ya, munye. Kunjalo. Abaningi labantu. Siswati leso. Swati leso, kangakuba noma ngabe kusho ukuthi kunjani, vele kube njalo. Kuvele kube njalo. Khalamtubatubane lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales, kuseMbabane, kuseSwazini, kukaNgwane. Ibiyelibulini lena sibali. Ey, yathi lenkinga lena angifunza njengoba injalo ma. Ufunza sibali, batayilalela abalalela. Lapha nebe kuleningi nesipho lengisinikwe ngumdali ukuthi ngisisebenzise etifeni, ikakhulu nanathi tifo letikhona. Manje nangithi ngiyabuka lapha ebusuku nangikhonjiswa letinto, kuthiwa angihambe ngiyobamba inyamatane loluhlobo loluthite, kepha nangiyibuka la ebusuku lenyamatane nangikhonjiswa angizange sengiyibone le nyamatane. Manje bengibuta kwakuthi mbhokane kumbe noma ngingefika ngalapho kaNgwane yini manje sengitoyikhuluma lenzaba angathi. Nyamatane yini? Aweva sibali. Nyamatane yini? Usile, nyamatana akayiboni kahle kodwa. Manje ke pastor, ukhulumani? Uzofuna kufika ngale kakuwe manje. Cha, kulungile, ungefika unokunene encenye, ungefika uchaze ukuthi inyamatane yini le uyifunako. Ngoba yena soyibeka lenzaba ungazi ukuthi sekufuneka angonakale ukuthi ke angathi ke ngakhathi ukuthi. Angene ngekhathi kuphi? Ukuthi sengisho khona le ekhaya lekaNgwane kusinasangekhaya sitabe siyoyibona ngale nyamatane. Coko siyancinca, lo muntu uthi ufuna inyamatane akayada, angiva ke ukuthi ubhale ini. Ngithi ke akefike ingcenye utawufike atsho lokuthi inyamatane yini lena lakhuluma ngayo, ngoba nakangayadi nanaye kude indlela yokukhuluma nemuntu nakakhuluma into langayadi kwayena. Noma lo muntu kumbe angabe sekathathwe ayiswe endzaweni nyamatane khona. Kudlala lokho, kuyadlala nje, kude kude kuthini lapho. Usho njalo sibali, angeke adlale kabi kanje. Cha, uyadlala sibali. Uthi lo muntu unaleli khambi vele lelingaita mane kufuneka lokuthi la kuleli khambi kufakwe le nyamatane. Manje ngani usakayadi? Yathi mane yahleka sosana. Usakayadi cha. Angisikudidwa ngiloko nami ukuthi uthi le nyamatane uyakhonjiswa la ebusuku. Ngiko ngithi uyadlala. Mane le nyamatane akayadi kahle lokuthi umhlobo omunye. Oh, utawu mhlambe nasefikile utawusho ukuthi imbali unjani. Ngoba bengibona lo sinaka ngathathwa ayiswe lekubohlane kudingelwe siteleka. Akayifune khona lela awakhona. Ya. Ya. Ncento avuka le. Ya, ikhona nalekini ngoba tonke nyamatane tonke letikhona kuletinye indzawo nakuletinye indzawo tikhona. Ya, uthi sibali ifune le nyamatane ngakhona ngalapho. Ya, utayithola. Manje uhluphana nokusawuyadi. Wajake. Ya. Ya. Umuntu ufuna into langayadi. Phela le nto sekuzobuya la into wangitshela yona. Wonke umuntu bese sowuthi sowufuna kuyale kuwe. No ya, lokho bantu ba nawehluleka kubona abantu labanemanga vele ungahlupheka. Kepha ngiboni manje ukuthi unemanga lo mjita. Unemanga. Shosha. Yini angayadi le nyamatane? Ya. Angeke ayibone. Uyathi khona inyamatane letingadiwa esibali. Uyathi mina ngake ngabona inyamatane ngalenye ilanga. Uyabona lokusuka. Inyamatane lengadiwa kusho ukuthi ngilengekho kuleli live la wena ukhule khona. Ikhona. Asengikuqoqele phela. Njengoba sakhuma le nkinga lo muntu. Uyabona lokusuka ekhaya ukhaze ukuthi ngisuka le dlambe edlwini ngitovula station la. Ngishaya ngitsabula ngabo 3 la motshana nangikhupha lo munqo. Uyabona isilwane lesingazuthi ingwenya kodwa nasi uyabona simile simete sambane. Buka sibe ngatinyawo letimbili so. Nasimile senta nje. Ya, wabona tambane timba nje. Phela ngesijuma lomgwaqo nakuqala le tar road. Ngisho kona phela ngithi sambane siyenca. Sambane sinetinyawo letingu4 phela sibani. Ngeke utibone leta ngemuva nawujakile. Ya. Ya. Nasiphamisa inyawo sisi. Isikhwe. Khwe. Usihamba njengelunwabu. Ehe. Ya. Ya, sesikwebhe sesemasesentana. Siyantanga. Angifike nelunwabu lwenta njalo. Ehe, kuthi kwe. No kwakulunwabu. No phela lukhulu lenkulu ingangengwenye. Ngendlela naloko singize ngichaze ngaloko ngoba ungakhanza ukuthi kuvela leso silwane leti njalo. Isigqoko sencinca fundza inkinga singadlali. So leso silwane leso ngasinaso ngisibuka ngaphenya incwadi library ngakhanza sisitholakala ematsheni sidla inthuthwane. Ya vele njengoba ngisho nje ngisilunwabu ngoba lunwabu vele lidlula kanjalo. Yeah. Nasikhathi naluhamba vele lwenta lendulo isho. Awuphenye ngalapho wena lokwanyana ngoba leli khambi lakho encebe litawusida. Funza inkinga kuyadlala. Sho njalo siba. Yeah. Lona nangolomnye lodlalawo ngoba usilenkinga yakhe ibuye ekhabo Jobo. Khabo Joba. Khabo Jobo. Ikho njalo njalo. Ngiyadi. Khabo Jobo ah angiyadi mhlawumbe ikhona. Ngile kahlathi. Lona uthi sibali asengiyicoce lenza. Inkinga takho ngathi athi njani sibali? Ngathi aphefumula kahle. Kuyaphefumula angitiva kahle. Yeah. Phela inkinga ngeke ivuke. Funza. Inkinga ngeke ivuke ngoivuka ngolohlupheka. Funza inkinga. Mina ngeva sohisho ngina inkinga naye yesilwane lesingathola. Funza inkinga. Ngoba lo mjito ufuna kufika ngale ngakuwe. Ngithi mina ke fika ade ngichazele. Yeah. Ngoba mina nase ngikhuluma naye umuntu ngimbuka ngiyaye ngimbone. Yeah, wala ngiyambona usufuna afike emsilingeni. Ake fike ngitambona. Yeah. Mangabe atafuka kukhuluma into lengevakali ngiyamchitha. Nosikhathi sokudlala. Lena ke sibali asengikucocelele ngingana. Lona uthi waganwa ekhakhatsatse wabo. Uyabona uyangiva mos? Ayikho into njalo. Waganwa ngumfana waganwe waganwe ekhakhatsatse wabo. Yeah, waganwa ngumfana wadzatse wabo lendvodza yalotsatse wabo. Kulungile. Angisho kufa lo. Kuyevakala. Waganwa ngumfana wadzatse wabo lendvodza. Yeah. Yalotsatse wabo. Yalotsatse. Yo kulungile. Manje lapha sebayangihohodza bathi isihlobo sami lo mntu angehlukane naye mbhokane. Akasiso isihlobo sakho bakamane bathi sinini sakho kuyasatha. Yeah. Lento yathi seyivamile lokuthi and futhi yento abafati lento yokuthi bangede bafuna ukuthi umuntu aganwe lapho kubonakala ukuthi angiyadle usilento into wayo. Bentiwa gcoko siyancinca kungati. So singathi sibali. Yeah. Asikho nje isizathu lesingenda ukuthi ungete wamthatha nangumuntu lakhuluma ngaye lo. Ngoba lo muntu ude nalencane ingadi yakho. Yeah. Yeah. Sinini nje. Manje inkinga seyini khona lapho. Futhi ke lapho kuyathungeleka. Lobunini buyaqina. Qiniswa ngileyo nto leyo. Hayi man. Ngibona ukuthi yini lembi lapho. Hayi sodamunela ke. Mfana akangamsugana akafunwe lomunye. Hawu nabakithi. Sihlobo sakhe phela lesi sebangathini khona lemtini. Uma abantu gcoko siyancinca basengakakwathi kwehlukanisa sihlobo nesinini vele lesishibo siyawuba khona. Yeah. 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 Sinenge lesishibo. Kunjalo. Lapha kuse Coronation Park ecela kwasephi bake sesayichaza nasibali lenzaba yesinini nesihlobo solo bantu abeva solo bayehluleka abantu man kodwa labanye bayeva labanye njalo njengoba abantu banjalo bathatha kancane man kunjalo bathatha kancane lena ibuya la kaManzini esidikidikini ngicabanga lapha nebe kunene embhokane ngicela seningeluleke umkami unemkhuba wekulibela kucela kuya ekhaya. Ekhaya kuphi? Esiba ulibala kucela bakuphi? Ulibala kucela kuye ekhaya kuphi? Ekhaya kubo esuka ekhakhakhe yini. Oh manje futhi uyayathi uyawendani akuvakali nalokusilekhaya uyawendani. Umfati vele uyaticelela yini ukuthi aye ekhaya? Aseningeluleke nje ngesiswati ngoba lento ngisafuna kuyibuka. Kukhona Gogo Sancinca kutsi aticelele yena, mhlawumbe ukhanuka unina. Kukhona kwekuthi aqelwe ngulaba bakubo, mhlawumbe banemsebenzi lotsite naye njengemntwana wakhona, babe sebayamcela ke lekhakhakhe kutsi angaba khona nanaye, baqela kusabe khona kulowo msebenzi. Kukhona-ke nekuthi aticelele yena nje ngoba akhanuka unina ekhaya kubo. Ya, kukaningi. Eh? Ngithi kukanengi. Ya, kukanengi, Gcoko Siyancinca. Kukuweke lokuthi uyamvumela yini noma awumvumeli. Kanti into lefanele, umfati nangabe ngewakho usekhaya kini, ufanele ukuthi noma ngabe uyacela, noma ngabe uyabona unina, noma ngabe uyacelwa, ucelwa bakubo, ubovama lokuthi uthi abayele kunyoko naye. Leto tinto njengaleto abotibika kunyoko wakho loleta kakhe kuphela, imvume itholakale kuye. Ya, itholakale kumaka. Nangabe nje ungumuntu lokhona lokuthi lalela letintfo, nangabe akhanuka unina, kufuneka ukuthi abohamba kangakhi njalo ngenyanga uyekhaya? Ngeke kwenteke, Gcoko Siyancinca. Lokho kusuke sekubhicene nemoya lotsite. Nangabe into kathathu nje, umfati noma mhlawumbe ingabi iminyaka lephekulandzelana phela nje, iminyaka lemibili umfati angakayi kubo, kutawuthi ke mhlawumbe kulwesithathu sowuyacela ke. Nakhona ebusika. Ya, so uyabona lokho ukuthi kunekwenteka nawubuka lesikhathi sekukhona lamkhani kwako, sowukhanuka unina. Ya, ngoba ungeke umkhani kunyoko njalo ngeminyaka njalo, funa kuphela iminyaka ibe mithi abese uyacela. Kuyekhaya. Kuye ekhaya kubo. Nawe. Ngoba phela wesuka le kwaboshwa umthwalo le. Ya, ngoba ekhaya kuba kusasiko lesekule. Ya, ngile manjena ke akufuneki ukuthi umuntu angaphe kuya lokunye. Isigcoko Siyancinca, uyabona, angathi labanye abantu bacabanga njani ngebafati. Lo muntu lo wamsoma wakugana, nawe wasina sakuganela, uzange sombute nekuthi, "Hey wena, sugane mine, bowugane bani vele?" Uzange ukubute lo. Ya, lo muntu lo funze ngeke. Kahle ba. Hleka. Ngibona indlela okhuluma ngayo, uzujikisa buso, kuyabonakala ukuthi No, angithandi. Kunempicabadzala la kule. Ngiyakubuka, ngiyakubona ngemehlo engcondo ukuthi akufuneki. Ya, no, sowuvakele. Kunjalo. Emaswati ayakuva, sibali. Kunjalo. Ngoba inkinga yesiswati wena, sibali, lafika sihluphe khona, tikhona tintfo lokuthi nje nawutikhuluma utishiye ekhatsi, kodwa bese kodwa bayena. Tibedivakele. Ya. Akunjalo. Bathi ke labakhona ubokhuluma uphumele ebaleni nebantfwana batokuva. Nakwendiwa njalo, bantwana bachazelwa abatali babo. Ya, nasekufanele. Nasekufanele nakhona. Eyi, ngona nalo hewu lelikhulunywa no, yeah, man, need to be very transparent and also ubasiwe moya. Nonsense. Kuthi lentfo lena sesitayitsini lena thine, ngoba sifike sayikhanza lentfo kubomkhulu. Ngathi mina kuwe, ubobuka likhaya leyihlo ukuthi lifanele liphile njani. Longafuni noma lwehlulekako kuphila kulelo likhaya leyihlo, ahambe. Ya, kuphela. Full stop. Ungamgcini umuntu ekhaya leyihlo longafanele kugcinwa kulelo khaya. It's a fact, sibali. Qiniso. It's a fact. Uyekele lento. Uyekele lento. Ngoba umuntu uyadadwa, waphumaphi? Ezoludidwa abantu, didwa abantu, didwa abantu, wokusuka kwakhona kulimala leli khaya leyi. Ya, ikhaya liyawubutwa kuwe leli. Ngoba labanye emadoda sowakhanza asahleli nganhlanye esitulweni. Asatshekile uyamangala uthi lesitulo asesabani, ngoba lesitulo anikwa amele boyise kuletitulo. Angithi ke lesitulo lesi bayasibanga. Sibangwa seyihleti ngangculu yinye nje le ndoda, sibangwa ngile ndoda nalomfati. Ba so sibaphicwa ngulento ye democracy le 50-50 sharing and equitable distribution. Coko siyancinca le likhaya alisherishwa. Likhaya lemuntu. Wena kunene. Lalo lwalakha. Wena uhlala. Lelikhaya. Sebayeda ke lalabanye labatawuhlala kulo. Kuthi thina sikhanzele likhaya lababe sesitohlala nebantu la sesifuna kwenta idemocracy ephela. Hamba uyokwakha lakho lelitaba democratic. Bhalele egedeni ukuthi this home state is democratic. Kuphela bakutawuya labo laba democratic kulelo khaya. Funi sine sibe siphazanyiswa. Phazanyiswa tinto letingete kusite ngalutho. Khala lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales Mbabane Swaziland. Lela sibali ibuya engonini le, engonini enhlambeni. Kusho kule ngonini lele. Ngiyabona. Kusho sithi ingoni tintsatfu. Khona lengonini lelapha lapho kunesiteshi semaphoyisa khona enhlambeni. Bese kuba nale ngonini lela la ngase kunjalo. Bese sokuba nengonini lelinda sikaMbhambatha. Estate. Engonini estate. Sithi ingoni ke le. Kunjalo. Ema orange. Ema orange kaMbhambatha. Sasivame kuyawudla ema orange la kule ngopolo lela kuthiwa ngamdaphuza. Suka le le. No suka la etulo emshingishingeni la. Ngiyabona. Kunebakithi lapho nabamalume la etulo la. Wahlala khona sibali. Sibali. Wena wakwahlala emtini. Umtini phela sibali esikhulu esihlala khona. Okay. Mina ngizange sengihlala emtini. Asishaye sami sibali. Asishaye sami sibali. Kana mntu lapha kuse-Coronation Park eceleni kwase-Prince of Wales eMbabane Swazini kaNkwane. Ifunze sibali. Ngisithe ibengonini enhlambeni sibali. Wena unene. Mbhokane mina ngilijaha lapha nebelihlala kaNgwane lelineminyaka lengamashumi 3. Ngilinze ukuthi nase ngithatha lebe kulena sengiyawuthatha lesontweni ngisafuna ukusenda siphosiso nyalo kuleli sontfo lethu. Manje bengibuta ke bafana benkosi kwakuthi na ngabe selakhiwe nje selungile ndaba seseniyangithinta nato letinombolo tami lapho Nkosi yanginca atibeke. Bengifuna kwathi ke nami lo ngive ngilungisani lesontweni ngoba kulamanye emasontfo ukhanze ukuthi kulungiswa imali ngoba kunetimali tabo first table nawo konke kepha ngeva ukuthi kulelethu kutababede. Ngaba ngimalini kumbe imali yesikhwama na? Wena wekunene lelisonto litawuthina selakhiwe kutabe sekwakhiwa libandla. Libandla lelingilona litawubuka tidzingo talelisonto. Phindze futhi lelo bandla ngilo nalelitawubuka kwekuthi lo mthetho sisekelo walelisonto uma njani uvuma ini nani. Ngulapho ke wena wekunene lapho kutabe sekubonakala khona ukuthi imali kuleli sonto titholakala ngayiphi indlela. Konke lokho kuyawuchazwa ngumthetho omgogodla waleli sonto, kanti futhi tindzaba takhona kulelo sonto kuyawuba ngilelo bandla lelitawumiswa lelingilona liyawubuka tindzaba telisonto kanye naleto timali nangabe kusho ukuthi tiyawufuneka ukuthi kuyawuba ngumalini leyawukhishwa abantu. Kuyawubona libandla nalo liyawube libuka umthetho omgogodla. Sihambe sichophe. Khala mtuba ya lapho thina lapha kuleli leli njengoba sachaza ukuthi kude bo first table asithatha imali, akuna stokvel futhi lapha kulela sonto. Kude stokvel kulelisonto vele, ngoba kulelo sonto lelo bekunene lisonto lebantu, kude longetulu kwalomunye, ngoba thina sathi ukuthi sonke siyalingana phambi kobuso bukaNkulunkulu. Loya utana ngestokfeli siyawufaka ukalvasi njengoba yenda indvodzana yemuntu nayikhanza sebathengiselana lapha emasontweni, bafaka tikhwama tetimali. Uyawube unenhlanhla nje, siyamfaka inkalvasi nasingakamxoshi. Ya, azokusingasimxoshile semva kokuthi uyawukuwa. Ya, mazaze sakuxoshwa, ufike ekhaya kakho uyafa. Ezinduku.